Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, Merício Juvenal dos Reis Sakara, reprezenta governu hato'o parabéns ba Konsellu Imprensa, tanba susesu hatuur planu estratéjia ida di'ak no ezemplár. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, Merício Juvenal dos Reis Akara ko'alia ida-ne'e durante nia intervensaun kinta-feira ne'e iha Dili durante lansamentu livru Planu Estratéjia Konsellu Imprensa tinan 2022 to'o tinan 2026. Para ita la'o tuir. Ho hanoin sensasaun hotu-hotu iha Timor, hotu-hotu iha planu estratéjia tinan 5 para kada tinan sira bele ajusta sira-nia programa ou atividade. Entaun ita la'o ho matan moos, ita até ke fitun ne'e naroman. Se ita la halo planu estratéjia, ita la iha, ne'e ita hanesan espontáneu, dala ruma ita bá gosta buat ida, ita mai halo de'it, inventa. Entaun di'ak, maibé dala ruma ita la hatene atu to'o ne'ebé, ita agora ne'ebé, atu bá tan ne'ebé. Jadi planu estratéjia ne'e matan dalan ida ne'ebé mak instituisaun hotu merese iha. I ha'u hanoin katak halo nia planu estratéjia di'ak loos, refleta loos ita-nia vizaun, espíritu nasaun, harii nasaun nian, agora refleta didi'ak. Ita-nia Konstituisaun artigu 40, 41, ne'e hatuur. Nia mós dezafia instituisaun mídia no sala redasaun kona-ba independénsia editoriál, liuliu tinan ne'e no tinan oin. Tuirmai, ha'u hakarak dehan katak vizaun ou misaun lakohi diretór ezekutivu esplika, mesak di'ak, mesak ida mak sei hetan teste imediata iha tinan ne'e no tinan oin. Liuliu ohin ko'alia kona-ba liberdade, independénsia editoriál. Ohin independénsia editoriál, hanesan diretór dehan, labele intervensaun polítika i ekonomia. Entaun tinan ne'e no tinan oin ne'e tempu ida ne'ebé maka sei teste ida-ne'e. Se intervensaun polítika durante kampaña tinan ne'e, tinan oin, ba iha independénsia editoriál ka lae. Ne'e ita atu akompaña ida-ne'e, teste ne'e. Segundu, iha tinan rua ne'e, sei iha intervensaun ekonomia ruma ka lae. Dala ruma keta nia fó perdia, ita. Reportajen Cidalis Sombai, Selfiana Kae, Televizaun Timor Post.